¿Sabías que India es el país del mundo que más pilotas comerciales tiene? Mientras en el mundo el 5 o 6% de los pilotos comerciales son mujeres, en la India este porcentaje es mucho más. Ojo que hay aerolíneas que también tienen más de este porcentaje, como Sky en Perú. Algo que escuché, pero que nunca me pasó, es que hay pasajeros, cuando se enteran que la pilota es mujer, piden bajarse del avión. Quiero que me cuenten si tenían esta información sobre las pilotas mujeres, qué les parece y cómo podríamos hacer para que cada vez sean más.